Chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil ya wigo chiriye chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chiri korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati wigo imeya uru superstores nero eduka yuka iyo wate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganiri erangiga aseduke yiga ya uru superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumigite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uru Superstores yego tokase enyumba ya Uru Complex imeyumuchuyi go musongo eyerange neduka ya Safaricom Wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500 Uru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Ekionga chinsanya ni gotoko chaka watantani bondo bonse batayonansia sole aiga no toko yaletera bunare korwa chinsemo imenes kya gusinche nguru kwa mkate Enoch semanyelio akuru kwa Nera Wilson Makore. Nyasaye amutamia singenjo ataraike matukari tutagete 40 lakini ni tukara jato keria kabereria gatatu musacho yo moniga utia makweli magayo gutaka gutusigwa n'abanyakenyero barengenekeriria nda ekenene nsemo ya Nyansancha Kisii Central Ward Meye County ya Kisii. Voters to belong to the party that is sponsoring. Some were the challenges were in the filling in of the nomination forms. Barwaniriria wa bibirugo byo bo MCA asichinsemo Imeye County ya Nyamira yolitkulia lero bairania masakara asekyombe kyo chone chimbebe IEBC. Tuko kule bungeni tunapata wameandika tea from Kericho best quality, sijaiona Murang'a best quality, Kiambu best quality. Enda kwa supermarket, enda Canada. Abajumbe borugongo rwo gusiri tkulia lero ni gobomerana gukwanira bororo igoro ye bonus enke iyane kiwa asorogongo rwa bosongo bwense ya Kenya. Na kwariganire gato nyare gochaka kogenda munaye goika ekero tugukura. Mambia lero ni umusawa yo mube miaka yega tokoro ase kenyoro kia Nyansancha metembe meye ward ya Kisii Central nyaribari chache Meye County ya Kisii au tia amakweli yogutusiwa magayo gutoka ne bintu byobo ibi
gukwana abanyakenyero nigo bateba nigo bakagerete koba omoibi eyemaga yokubwatekana goika ose yokubwatana goika somugambi gwetania entundemo na gusaba okwaberwa nigatagora enyuma na kuiba television gose TV ngana yageche abanyakero bamenyokia korende otama timamobeka biara dipo na sanya nigagutumanya asenchirenge kerano nigoria bari tukorie tambe gucha somusae oyomo aserieta de Clark Elijah kurwa sekenyero kya Nyanza Metembe yugo toka imeye ward ya Kisii Central imeye bunge ya Nyaribari Chache County ya Kisii maiga yokobe kwa bichuko n'abanyakenyero chingaki abwatwan nebinto byoboibi asenka yabo asamalieta nsinde kerubo koru Nyanza moga kambenadi osinde yabo bono mambi nako babana saa moja gochie skuru koira na nanyora biburi mbiyo gesieri koswa nyomba nanyora TV yanete iyo batagurite keburi giasie gitase TV bona nasoka isko nachaka gwaka menyo watu abantu bacha twachaka gukora utafiti kurigi lakini ebiege TV yatokire sere andu mumuro yo tochandire itukoria rero igo tuigwe bikuguro bigokurira ase kenyoro gito tokominyaka tokonyora kene oibire binto kurwa asenka naende ngao maiga yogotama kurwa sekeria nda egetindi kia abanyakenyero abo barigetie komokora egento gyogokumia tokumete sana twabere tokoibirwa chinyomba chiko bunu sana enteke twabwenerete nyoniriye kunyarekana omwana oyo ourira abantu ebinto kona kubuna chinyomba arora omwana oyo asaberwe nekenyoro kumwabere abo omwana omuya tagendera koyo mwanja babantu baminto basi abantu bakanire yaya chingoko chiasirire chitibi chiasirire kento keyo monto yakomoga nande ntoko mwamini muno omwana ogaiga twamwangire anjese toko monyora nyoro kabogoretie gento kyo monto gose nyoka bwate gento atamanyirie sakurusia moteneni mobori nga yakoruse ngenjo tonamuchua ye ni muisi ese munaywe omukaguru yo igantari ntunda ntangani gukagerwa ko bomoibi korenda ni gaberega kubwatwano nyana matuka magega goika goikigwa ase abisi yo mugambi kurende maega yo gusaba okwabera nini gekorolekana ataratiga ebikore biga byo busalia litangani kala ibete ntu abwateti tolamuno mugambi mu chief tokabinyora kera tuabinyore bindebyo na beto kuiruba kabisiyo mugambi akairwa bisiyo mugambi tukakwanirana bakasaba mabera mange sana uyolenge ngina amano yondo olenga ororo kumubwatesia bakasaba mabera bagatenga omwana itigabirwe lakini kuruelio kumbe tana gotiga chinga kibona abanyakenyora baiga babwatoka egekurire getindi guchia ase omusao yoiga korubono inyore twamomisi rero gitukoria endi arengo Nyasaye amutamia singenjo ataraike matukari totagete 40 lakini litukara chato keria kabere ria gatatu ene TV ya kabere TV ya kabere akorireki arusiri omuchi oyo nanda arusi rero ngaki ingi yakogera konero mwana onde kabere atukubali yani tomeria tonaria machozi nigo baburirie okubulia guchese serikali ngotinya oburendi chinsemecho igo tokosaba serikali tubwatesie tonyora bwene bwito oburendi botingiwe bigaranta abatokoiberwa abanyakerana baigo kuripoteri gitasenikia ukiagatembe kuroiga se ward ya Kisii Central miye county ya Kisii elia nenkoro kwa Dipon Hasanya Ekiombe getenere tabachori nechimbebe kia IEBC nigo ase bunge ya West Bugirango na bago ya North Bugirango rero bachaka morobeli bo kolingoria masakara ya balia baligete koligia ekero kyobo MCA ose member of the county assembly ase county ya Nyamira ase nseme ya Nyamaya na boige kerenyo na kubanchira bachake siasa chiabo bosibo bochori boke obubu gochego kolekana itariki 27 yukumira limo umakoyega ayoko lingoliwa ni goborwaniriria bane
be wodi ya Nyamaiya marieta abo ni goncherwa na kyombekyo nabo igokorwa ase wodi ya Kerenyo ni marieta yabarwaniriri batatu anchero goche kurwanda ekerogekyo murobelyo yo ni gorachie gwika omwaririt kolyankyo ase ensemeyende abatende bekyombeke ya ABC meye bunge West Mugirango bakoragwa no returning officer Catherine Chepkurui ukwanira enchera omurobelyo yo oenekigwa buna Fatgard Gisemba agutamanya ase omoroberio oyoiga bukuringoria amasakara yabarwaniriri bekerogo kyobo MCA asobochori oboke we wodi ya Nyamaiya na boigo Ekerenyo nigo Martin Kibore wekiama kya ODM Chris Osiemo wekiama kya UPA Richard Munyanja wekiama kya chama cha kazi nigati yabarwaniriri amasakara abo anchirwa na IEBC kocha kuria obo MCA bwa Nyamaiya inche asamalieta igonkoro ku Martin Kibore elieta lyo kubori chikura Nyamaiya ward igonkoro ku Kibore bora na beru no mogoko monene sana litukoria lero okoba twanyare koba cleared na IBC bono nimbate certificate na beru coach kubori chikura cha Nyamaiya ward tarehe 27 Mutinyuko Minomo 2025 wakazi wa Nyamaiya ya kwamba wakati huu ni wenu nyinyi wenyewe. Hakuna mtu yote atakayekuja kuambia tunataka mchague mtu fulani. Lakini hii ni wakati wenu nyinyi wenyewe kuchagua kiongozi ambaye anayefaa katika kazi ya kurepresent katika county assembly. Kurase wodi ya Ekerenyo ni Goshem Nyanumba wikiama kya Wiper Philip Masenge wikiama kya Kenya Social Congress Irene Morara kurwa Kenya National Congress nabwo amasakarabo anchirwa kuchia kuria ekirogo kyobo MCA bwa Ekerenyo Fred Matiang'i kupitia chama cha UPA hakuna candidates tofauti hapa katika constituency yetu ya West Mugirango kwa ndugu yetu Chris Osiemo kutoka kwa chama cha UPA. Leo pia mgombea kiti kutoka kule Nyansiongo anaitwa Kelvin Maranga pia alikuwa anarudisha his papers kwa IBC. Na kesho mgombea kura katika kule Kerenyo anaitwa Jeremiah Ongaro pia atarudisha kwake. Mimi nataka kuambia Wakisii na niambie wananchi wote wa Kenya ambao wanapenda Dr. Fred Matiang'i kuanzia mheshimiwa Chris, hizi kura watashinda kuonyesha umaarufu wa Matiang'i katika Kenya nzima. Abaiga banchirwa eriogo chia kurigia ekirogeke igo siasa chobochori oboke chiachaka rimorioka. Na naomba kwamba kila ambacho wananchi watakachoamua ndio hicho kitakacho pitisho ya kwamba wananchi wameamua hii. Kwa sababu tunaomba kwamba hii process ambayo tunaendelea ya uchaguzi vile tumehakikishwa mahali hapa siku ya leo ya kwamba itakuwa free and fair. Wacha ikuwe hivyo. Watu wa nje wasikuje kuintervene na mambo ya Nyamaiya ward. Watu waachie Nyamaiya ward. Sisi wasaliwa wa Nyamaiya ward, sisi wakaaji wa Nyamaiya ward, tuchagulie kiongozi sisi wenyewe wangojea huko mbele. Ambebere bune kiama ya ODM tutaite ko baba tangania sokoralia omorembe na sokoralia obuya bumugusikiagara andonsi ase tole sastogweta egento turatebia abantu baito nga kaeri baga abagambe babugate amaroro use endoto engiyase abantu babo hase ekiombe kya IEBC imeye bunge ya West Mugirango nigo bakwanire ayaiga ase ritkoritangani ryokorinko rya amasakara ya barwanireri. Exercise has been very smooth. Our system has been smooth. We did not have a downtime. And as for the candidates, some aspirants had a few challenges here and there, which were varied. Some aspirants had the challenge of getting their two supporters to belong to the party that is sponsoring. Some were the challenges were in the filling in of the nomination forms, which they were guided on those how to go about the challenges. They were able to do the corrections where necessary. Some had to actually get supporters who meet the requirements. Kingo reporter Gatembe Koroiga se County ya Nyamira Fatgard Gisemba.
Chingaki checho che campaign me wodi ya Nyansiongo ni go chia chaka ben chinga kia barone libabe kama sakarabo wosiwe kiombe kele kyo bocholi ne chimbibe IEBC. Atano nomo igoro ya komi ni go banyolire ogwanchero go chego chaka che campaign ben bosibo bocholi oboke oboboga ne go chiego korekana chitariki emerongebere na isanno bere mutinyu gatano mutinyu komenalimo omwako yego na Polycarp Okara utamanya. Asili tukolitang'aniria barwaniriri ao bekerego kyobo MCA kurwase wadi ya Nyansiongo nigo baikia masakara abo bosio wekyombekeria kyobo cholia mone chimbebe kia IEBC na wancherwa gochikunyara kababa gochaka chi campaign cha bali molioka bosio bocholio boke borobeire omwali bomutinyi wa 11. Alexandra Mosebe kurwase kya makeria Kanu, Dickson Machungo kurwase kya makeria ODM, Jackson Mogusu kurwase kya makeria PDP, John Oheri kurwase kya makeria Democratic Party of Kenya, Dennis Kibaso kurwase kya makeria UDA, amona Kevin Maranga kurwase kya makeria UPA. Abo bonsi nigo banyara ko bagwanchirwa nali molioka gochaka chi campaign chabo ase balire iranga mbati kunyara ko bagokora chi campaign chire chomolembe bange babo kwegerera ngamba kunyara ko bagokonya otolia magendera manga yo agendera ko bagakora teremeye ewadiga ya Nyansiongo. Bantu baminto mise kwa guribaga igonko make sure nga chibese chiri tuwabegete sa magendero echi chipara echi amache na chionspi chichake gocha chigendororo chikora magenderaria ngo sabato to akora chi campaign chomolembe asenga kie tubwate na abantu baito digereria magendero digereria chinga kichitigarite kaki gototate gusabanga kimokunya gutorigereria twense digereria ne chinga kine chinke tiga monto mali nche manyete twatwalire abarai babaire bako basekero geke moro chipara chisaregete baliogota iyo chibaza lie togo chandekana chirocho ama chento bugati lakini gwetero borai bwana obo buna nachakire sabali ya lero ngo basaba mwensi kimombwate kurenganamo na umurwaniriri wekya makirikia UDA Dennis Kibaso oyo okabere MCA bwe ogwadi igama ega yogotenenwa kubatekanamo nebina nigo ababodi abananchi kurasi nseme chikomwa amaguru eliat kunyara kabaga gukora litengolia he kulinde kurasi nsemo yende yabarwaniriri bande na baraboni go bagendre ko bakuya kirekoko ngamba gwanete kunyara ko bagokora monchireria manene ime yewadi yiga ya Nyansiongo. Abantu baminto ba Nyansiongo asa masikani ya manene abasabire mongeri bagamba kolere gasi asemyake tigale tegere asengenche wadi ya ito ya tigaire nyuma asemyake 3 Nyansiongo ya tigare magama tuka mange sengenche myaka ange 3 yandro ndia nakaba Nyansiongo asengenche mina na tuwa bwate kosa abantu baminto kitoko chikoganda chikuleji morigere libuya chikora chia kuno morembe elinde tunyoro mobui tujikorora osento ka dorika fa magendera ito asire Nyansiongo. Kevin Maranga oyole kurwase kya makirikia UPA inyorekane ngaro gongoriga rwa aburabu na nene kurwase wadi ya Nyansiongo nao omoske Fred Matangi akurwa ekyame kiganigo kyeberegere tamono gochase okomwako boko Fred Okengo Matangi asaba bwata nibe kyame kya UPA boigo bagendere ko bakoboli abananchi kwene kibuna maiga yobochulubuga kwaera mbachikunyara ko babako enda se binyorime kolikia abananchi kubwata chikura bunenchire ya moyoko mwa Fred Okengo Matangi chikura bosibo bochiro bonene ole bosio abantu baminto munamoko nkialia na ande mabwate chikura sobonge asenje 2027 na liera boronge echame ya ito ne yomogusi bagusi tutu are saiga ya ito ne abango twerwere toyebwa toyerende buya tonyore twakinde gochigo abantu baito ba Nyansiongo omogusi bo NSP ikiama kyomogusi gekorunga UPA gotogote abantu baito bagusi mochamo mubwaterane nesega yomogusi tubwaterane abaheshimiwa babekira masakara banyare kobwa nana riturasire omoske Dr. Fred Matiang'i abo anke abarwaniriri bande mpaka geriko kunyara ko bagwikia masakara bose bekyombekya kebochoria monechi mbebekya IEBC ase ewade ya Nyansiongo wekabono yangusira barwaniriri gwika 10 abo batonere kiruge kiga barachikunyara ko bagusigikania bose bochorio boke boroberi umwali bo mutinyi 11 kuripota ligeta seni kya obwanchete kya Gatembe kuruge gasti nseme chiga che wadi ya Nyansiongo imeyebunga yega ya burabwe county ne ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara
Bajumbe ba rugongo rwa Bosongo ya Kenya nigo besokia rituko ria rero na gukonera igoro yerigo ririberie bonus yechae. Nigo bamochia ogo atananwa kwa abaremi ase chinsemo ao na boigo baibo koirwa ebitambukiro byokwegerera omuremi kuimukirwa. Mkulima anahusika aje na historia alafu anapata bonus kidogo. Kwanza hilo jibu hadi wa sasa waziri wa kilimo anafata kuresign kwa sababu ameua wakulima wote wa chai. Hii hata si kitu tuchukue signatures kama wajumbe tumtoe ofisini. Yeye mwenyewe anafaa kujitoa kwa sababu ameshindwa kazi. Ya pili, wanasema wakulima chai yao kutoka Kericho, Kisii na Western is of poor quality. Ukiuliza poor quality ni nini, wanasema hawachukui tu birds and are bad. Na hiyo ndio wakulima wanafanya. Kwa hivyo wametafuta an excuse to pay our farmers hii pesa kidogo. Ya pili, ya tatu, kutest hii chai na mdomo. Kwanza ukitest hii chai yetu inatoka Kisii, Kericho na Western, it is actually the best quality. Kuna wakati tuko kule bungeni tunapata wameandika tea from Kericho, best quality. Sijaiona Murang'a best quality, Kiambu best quality. Enda kwa supermarket, enda Canada, enda US, best tea qualities from Kericho. Translate that to the poor bonus wakulima wa Kericho wanapata. We have to move to scientific from biological testing. As my colleague said, we all have different tastes, even in whatever we eat in every day. Someone loves pork, another one loves beef. How can this person be the expert who says the tea from factory X, and coincidentally, tea is from the east of the rift, suddenly are always having a greater value? So we need to move to more scientific. The world is technological nowadays. And it's so sad that it's only in Kenya, the mouth is where we are still stuck, to the pains and cries of our people. Enough is enough, and as the leaders from that side, we've said enough is enough. We are not going to sit here again watching our farmers suffer. Gati ya baremi kurwa chinsemo cha tindereti meye ward ya Nyansiongo meye bunge ya Borabu nigo batwarege karo kyogo semani igoro yekemerigie chae baremi abo abange babo nigo bagosia echae gosinigo bagosia echae abasike wanda kya Nyansiongo gobe murunganire ngerie enke eyibanyoro mwakoyega na nigo bamochiro botenende bwe oboteneneri bwe chae nakugania serikali gwesona negatia iliyo kuganya na engane yo pole kapokara leo tumanya barimi abaiga kurasi nseme chiga cha tindereti imeye bunge yega ya Borabu na nene au wakwiricha yabo ase kigwanda kya Nyansiongo nigo besokire na gwichanire ngeri nge banyarako bakwegwa ya bonus y'umwaka yiga yendo kalengana mona Borabu basi yo gosemeria moneke merikiga yechae gotwacha ga tindereti ahitukoria rero kyandu abwate osemania yo chaye ito ekogenda ase factory ya Nyansiongo na yarorokanira ase omwako ya bonus ita ase factory ya Nyansiongo yarorokanire mbe mono tane korokanagesa iskimwe yakachagete akiaga twachibu n'abaremi twikaranse ndutwari bikae binge tari ekiara gyoka egato kwanire igoro chaye ito na yabera asale nene asabaremi tokubuka mambi saa 12 oanderi mime otore cha mpaka saa 12 jamara goba arabu abasaje bande no barobishe barabo bakasino kubangira jesabu komo ngunga yajire Mombasa nga yajire ngokuseneas osembito kimekolo to tomanyeti barata jibese batare gotebe nigo bagendere ko baba komochiwote nilibeke wande kiga kya Nyansiongo asikirianga na kikeirere baitereme chande nkabone yiga na nene umwako yiga kubatakana monengeri yigenke ya bonus moneka dokurigeria se abantu bago itase chitundu baryitu na chiri inspectors ntwe n'abarimiyo twetiringa ndogo chikubakania ase chitundu baryitu
ekero twanyore twakore oboremi omwaka omogima twabwate twanyore ase ekansa ere nekero kwanyore ekansa yasoire okogoro nakyo okogoro oku nokogoro oku tokonacha must be Lang'at. Lang'at ase korwo Nyansiongo nebwene nechiare dierwo Nyansiongo nebwene bono ntokonyara gutogora chae igento turanyara gutogora mbari batari konyara ku manage ayo mori okwanirwe ubuneri base manager osindi ku manage chae itatu akibesa niko baganire oboteneri obwega bwesoka kerario na kwerera ndikiawa chinga kichobone bwechayega eyo yerera engeria enkekegima twatebire kurwatine redi turangirwe na special meeting twaresunga 12 yako tugendo kike yaje tukosona barimi twaresunga hao did 12 came from procedure 1 mpaka procedure 12 twaresunga chaje teiga na badirector morobishi tabatari iko to abatomete mototete nto abatomete mutiko tokuruma kosona barimi gaki niko borokirie nga emeyega Yesu gukwere bosona boigo no mwako muya anonya noko ira abana chisukuru mwako gocha nigo erakunyara koba egetiro ekyo bono baereire enchera obororo wasoira se abalimi abaiga bekemerekiga gechae. Very good agoma no magana kare Christmas ndagendo kiege no mwako muya bono gakioroje na jire benki na ni nweroni bono Christmas iguji morti karo Igo for one Christmas ingeyo for two new year teko tengendo kiege teyo bono yani gotoroje mbeo igotoroje gesunte abana bono ntubeje soje no ngena no si bono rodi yani gotorubate mechando ini short bono ne mechando ekitenga sako tengendo kiege tinya sato konye mbye mono omwelio ye niko bagendera ko bakobolie serikali eyo komochugwa mono kubatikana mono gwesona nigati asoboni ase chinse chisco wesoke kerario na kwerera bene ekyo kiabachingaki choboni bwechayiga ntoigwete nga RPS una bachitega interference kabasi twari kuira machani ito Southern Sudan gwetera emechando ya bete serikali nere kamin erengana kiko compensate omoremi gekogera nero njasariti byasare byito una tutakagerete ginko ripoteri gatasini kyo wanchite kyagatembe kora sinseme chiga cha Tindereti imeye wadiga ya Nyansiongo ebungane ya Burabu imeye county ya Nyamira inchigo ngruko Polycarp okara siasa che ward ya Kisii Central ne bonyakego se chyo ekrokyo borai bwense ni ochabwa atansa se chinsemo chekia mabundu imeye bunge ya Nyeri bari chache una Daniel Ntire otomanya Ukwana hasibiriro ime ya Kiamabundu ime ya kaunti ya Kisii musike monyenye nigo chinga kichio hagendera kobolia abasae banyoli bande hasa matuka bwango iga weso kia sobonge haso kwelikia bona bakichikura haso murubelio genderete kubali bagali gochora barayi bokugania kwabo chinga kiho bocholi buraike chikura nkubwatu chire oja jakatare tisa umutyenyu abantu baminto abana bali babwate bibana bagenda ali odisirogoro no IPCR babwate chikura nalitora atonyere abantu bali bakite isiko bakabwate chikura isiko bayirane babwate chikura elinde nalyo abantu muchache muranyo chikura kimugona kubuli asebiriro eboigo bikirinwa na barayi bande au igati abo mu MC omukoro we wodi yo musike kefa mugaka Andrew Muchache gati ya bande nigo boigo bamokoboko Dr. Fred Matiang'i bateba babwatisirie chinsemo chindaiga Kenya ku mwaka maguta igasi to otubwate chikura 686 otubwate chikura 1044 ekera bantu abo tengo mugusita isaini Kenya okobulio borai igonto ndorwe cheligo abana bali bayikire myaka ekubwata chikura basoka asobonge babwate chikura elinde kurwabo to support yo mugusio itokurukunga Fred Okengo Matiang'i 2027 mbalenga bako bagenderete kumusabira bali mugenderete kumusabira ndora sama goko tigatumusabire ne bakabwate sigiyana 2027 onya saka gutwanjira no toregeti nande ikaruge cyo ikaranza
asense mwende yoge nigo agechigwa nebikore byaborokigwa b'ekisukuru abale nebigwa au buno boteli abo bagotigigwa ebirasi kira chingaki nonye nasamate mwa kawaida gose chi test ase ebirasi elio gochagotera semiga au bune birero oboria aborokia babo gotiche migwiyo nabuna ekyo nigeko baisa kole maria amasomo abo libagaria bakore boigo chingaki chechirusa asomokia bokugania gusuguma ebirengo by'amasomo ase wodi yobosio sana kwa kufika nkuribo terega tasene kyagatembe kurega se kaunti ya Kisii elitrene nguruko Daniel Untiri. Wizara y'ekisemi nigegenderete obutukigoro y'ekisukuru ky'obulimu bwose Ghost Schools ayonkorengana mu waziri bw'ekisemi Omoske Julius Migos Ogamba kigarenge kweranira amabori imeye bunge enene imeye mochie o Nairobi. The decision to undertake the verification exercise, as I indicated, arose out of the fact that when the Auditor General undertook a forensic audit of the schools, there was an indication that there are ghost schools and ghost students. But the exercise that was undertaken by the Auditor General was of a sampling nature and not all the schools were checked. So we decided as a ministry to undertake the verification exercise, and it is true that we weighed the decision to undertake the exercise vis-a-vis the release of the capitation to those schools, and therefore the possibility of continuing to release resources to schools perhaps that do not exist. And we agonized over that decision, and we came to the conclusion that it was better to delay a little bit in the process of releasing the capitation in order to get the right number and the right schools to which we are releasing that capitation. We, however, had not anticipated that it would take more than 2 weeks. We had calculated that it would take 2 weeks, but it took slightly longer. However, the decision we made in order to mitigate the challenges that the schools are going through was that every single day, once we conclude the verification exercise for a particular school, which we confirm it exists and the correct number of students, disbursement for those resources or resources to those schools was released to them. That is why, as we speak today, we have released funds, for example, for secondary schools to 97% of the schools. And generally, for all the schools, we are at 84% of the exercise. The question was actually requiring us to have done at least 50%. So far, we've done about 84% generally and 97% for secondary schools, especially because of the major exams that are coming up. So we are working day and night to ensure that in the next 1 week, by Wednesday next week, would have completed this exercise. So in order to conclude on this matter, the intention is that once the analysis of the data that we receive is done, we will then determine who or where are these ghost schools, and we have no evidence so far, to just respond to Honorable Kasim, that abamenyi ba Nyakome ime ya marani gitutu cha North ase kaunti ya Kisii nigo balenge nobororo usekeriria ndekenene magega yugwesoke na kwemurunganira ibirengo by'ipara yagesieka irunya iyo ase myake menge yaberege kulemwa etariko bekwa na gukorwa nabo igo kubara gw'ekinguru cy'umuriro asenseme yo buna omosekito atwarganira robotiro. Nyakome viva! Viva! Harani viva! Viva! Epare yokoranga machia sonara. Epare it is within the mandate of the county government of Kisii. So this squarely lies as omo MCA Saudi ga gare bare koromwa bako moro mu ko be kwa mangana yako raki. No diaro ekero yali miru omonto orima yatigwa. Igo tu atebe tenge pare njale metubobe egasarie ebintu by'abantu including bakanje orubago rukaera kabisa tugataba yaya tigo rubago rusigwe ogeje bare koreki kende kingia nyakoba
Aye kinyore kia Nyakome nkebekire buna ekemo kiabo gia center abantu bagwaka chikuro. Gota tigobo konguto bwato no bonge mono ntwanya korora barayi barito wakira kuro no onde nonye no yomo. Igato gwaka chikura. Baira bachibe bisa onde tayonya koro kana no yomo. Koru emiaka tua enge kuna korora nganto bwata ba musinto bwata ba anto badia banene rende bachumbe bono nabo bagocha tuanga ina ngaino iga bono iga gento bagokora bono iga bagocha bakururiga batutikira chintinde embure tonye iga monto tagwetaga ngona turi sike dispenser ine chiro chone agachi twari emiaka 10 yarire tira iguru bakabono ngora tole chiri igorwe twande geseka twakore biasara bagne bakonyera one gento kerwa korete rastia nande twarore kwage korire kwaremire nande wasiri. We are not going to allow that. Moseneta Omochore Esio Kenyuri nigo aorokirie ogugosemeria kwae rumuswada bwo kwegerera obugima no kwegendereria ku muntu ngochigwetigwa ase bunge enene ukwana ime ya Busia sebikaro bimanyekanete buna Senate mashinani omoske esi igaene kiribuna omuswada uyo nigo oetetigwe ne Senate na bono nigo ganetie abajumbe ko yoligereria omuswada uyo omanyekanete buna Protection of Livelihood Bill nigo lengete ko konya abantu bokonyora na emirimo yabo tambe. Mr. Speaker, we also have the issue of small-scale traders, the informal traders. This is very rampant. Why? They are avoiding the cumbersome procedures that are in formal trade, like regulations, the duties which are being levied, Mr. Speaker. But I'm really happy, and I would wish to support and say thank you to members in this House, because the Senate passed the Protection of Livelihood Bill, which is now in the National Assembly. And this bill, once becomes law, is going to sort the mess we are seeing at the border here, because this is going to compel county governments to incentivize areas where small-scale traders can operate from. So in one way, the county government will be making money, and the informal traders will also be thriving in conditions which are favorable for them, and then they'll have no complaint when you're taxing them. Because the issue right now, you're taxing people out of the small scale trading they engage in, but the conditions of wherever they exist are pathetic, sanitation very poor. So, Mr. Speaker, apart from the other issues of infrastructure, there is a lot of small-scale trading that is going on there, which needs to be put into order so that they also contribute to this economy, and on the other hand, benefit from the structures the county governments are going to provide. Mulikyo monene wikiama gya kupeta somo Secretary General wekyombekeliya Kenya Union of Post-Primary Education Teachers ase county ya Kisii omoske Joseph Abincha nigo abolirie abaiboli n'abantu bonse kubeka aborokiwo bali bagochya gwikaransa matemo manene amasa masabo nabo igo kubasira chinchira awo nabaranyale ngegera abanabo bachigweta Devi abaiboli baita semwabeta. Hii ni msimu wa mitihani inaenda kuanza. When we start examinations, toko basaba mobaba toereru na andama temtoka bwate gara mange and like what we are having previously. Abana toko bata mateba karabana grade 6 and grade 9, which means in the region ya comprehensive schools crowding ne karo bantu na bange bakaro. Then KCSE will be there. Toko basaba moto bwa desmono ande to sono menu yeito ni to gonya gosaria matemo ase para bongo beto wa busi mongi wete uyego kera bana weto akoro matemo kati bakara matemo abo buya among ne ko kumnyoka kuro na mate whatever this is happening here happening there kumuranje motige kiagara mu busi tari ko iba matemo ni to ko ndatuanya gwesa lili ite iskari goso bana dariwo
twibwana nirego so twaganiria abana baitu bonse bari bagikora matemo akipsea kichesea and KCSE tukobaganiria maya n'abarimu bari baitu bagoja kubarenda na barato baganiria maya na bari baragenda kumaki. After this also we want to wish them well. Nyasaye tiawasiseni. Chinsa nkego korwono iga twasoa tariki 10 cy'umutinyo iga utamaduni day ataka twasoa mangana yege korogeito na watebenga na wali wikaritko lia Alhamisi sabantu babosongo ego walitkoliririe chiro ya daraja abali bande ego chaka kuyarikania nga weekend ya chakire wote akungse weekend mapema ya Jumatano Sameria yemanyererio akoroko Wilson Makori Chibicha namaliogi akoroko Mike Wills na ye kamera akoroko Wilfred Matundra nche mkate Enoch utkovia Magaka ninjo ninjo rembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo Mugambi n'itogo gwakimori inyanya. Mugambi n'itogo gwakimori inyanya. Iyi nigere gituma no muntu isabagambi no baraba baruti abakibwa abo no nabaturize nabantu bande no nabaita banene. Aba tochoro tabakari gukigorari. Bakona kugambangana ebonera gituko okonyori ngana gwatangana kwali kugamba kwamwe konyori ngana nkonwake. Wono ukora ati yende kwabwate ora konye yebono ya bwangu ayataba ya bwanga akirende karati kakangana akimwaro kwa mga chombe nchaba koletega yaya kararo rangu iguru ichombe ichebi tukosintu kyabeta mugambi nitogo uchimori inyanya Bagaka ninjo ninjo rembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru nabwate.